Halo Sobat Explore, kali ini kita review sebuah kegiatan pembangunan jembatan di sebuah perkampungan budaya, yaitu Kampung Baduy. Sebelumnya, jika Sobat menyukai video ini, silahkan klik tombol like, komen, dan subscribe channel ini ya. Baduy merupakan sebuah kampung yang terisolasi di tengah hutan lebat dan pegunungan, tepatnya di wilayah Kabupaten Lebak, Provinsi Banten. Melalui kerja keras dan gotong royong, mereka mendirikan jembatan dengan bahan dan alat yang sederhana. Pembangunan ini bukan hanya tentang infrastruktur, tapi juga tentang membangun harapan dan mempererat ikatan antar warga.